yokuba ube kwindawo yokulungiselela abantu abatsha abafumana imisebenzi. Uba ukulondawo asenzeli ba mawuphatheke kakuhle, singavuya kuba ukuphatheka kwakho kakubi kuxela uba isazela sakho sisaphila. Injongo yokokuba nabathandazi baphulaphula bomhlobo wenene kuba nathi njengoba silapha nje asiva kamandi, asiphathekanga kakuhle ngoba le ngxaki ingxaki ezinye efuna ukulilelwa. Sisililo esi soMzantsi Afrika uba ingaba inkululeko yethu intoni xa abantwana bethu belila ngolhlobo. Xa abantwana bethu belila iinyembezi zegazi intoni lento. Ngoko kuThixo makenze indlela nomonde, makenze ubuThixo ukwelesithathu izulu usakhathala njengoba uYesu wathi wakusiva esisinqala salentlungu yokudana wasondela uThixo kubo wathi bazalwane yintoni lithe matsha nje ngoba abantwana bethu nomonde uyabava njengoba bethetha nje uba abathanga matsha nje ezingqondweni nasebusweni kodwa kumatheke inhliziyo nengqondo zabo ngenxa yokuphelelwa lithemba lokungafumani imisebenzi. Ngoko ke sithi kwabo abanikwe igunya, mabo banikwe igunya, sithetha nezazela zabo ngoba mhlawumbi ingqondo aziseva zona kodwa uba izazela zisakwazi ukumamela, uba zisekhona mabamamele intlungu yabantwana bethu, mabamamele ukuba abantwana bethu bathini namhlanje ukuze le ntlungu ingabalalisi nomonde. Ngoba ubusuku banamhlanje bekhangela icebo lokokuba makuthweni kweli lizwe ukuze abantwana bethu nomonde afunde umntana athi kuyabonakala ukuba andizobe ndiphinde ndifumane emsebenzi ngoba ixesha leminyaka yam ngoku iyadlula kwixesha bekufanele uba ndiqeshiwe ngalo. Loo ntlungu nomonde emva kweminyaka engama-20 anento eli lizwe loMzantsi Afrika likhululekile. Yeyantoni le nkululeko? Yeyantoni le June 16 uba ngabana abantwana bethu abanakwazi ukufumana imisebenzi? Yintoni nomonde? Yiyo loo nto sisithi ke sikhangela okokuba abantu bakuthi abantwana bethu mabalilele phezu kobuso bethu naphezu kobuso babo abaqeshelwe babenzele imisebenzi. Uhlangabeza umfundisi Sikhuphe.